Malih puniki titiang matur, mantuk ring semeton titiang keluarga sareng sami, pamekas puniki dandani jero mangku. Makaduaning Ratu Nabe sampun puput ngarga tirta, taler sane mangkin jagi pacang ngamargiang padudusan agung. Inggih asapunika, titiang nunas katingan puniki nggih sareng 25 orang. Puniki kasarengin antuk pangiring-pangiring griya utawi okan-okan griya nggih. Ngiring dumun mriki tampek-tampekin. Taler indik bebek siap idup kesol-solan. Punika lanang-lanange makta sareng kalih makta beras. Inggihan sane jagi pacang nyarengin ngaturang ayah.